Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya zati bái boináin ól, hóbor ól entezar goródde báiyain boináin beggún gom asó bóli acá gorí. Alhamdulillah, añíyo gom así. Aijja 8 tarík hóbor. Aijjar hóborot máde Amerikaye larái kiyólla bon goilló dé, ar de asé hon corotot máde larái bon goijjé dé hotáginore hoó zaibou. Ek nomborot máde Amerikar de asé becá-becí nuksan ónor zoriya benkot máde thiañ hótom ói giyé goi, hátiyaror gudamot máde hátiyar hótom ói giyé goi, Amerikar bukot máde Amerikar maincór izzot hótom ói giyé goi. Héndilla sairó mikkáttu nuksan ónor zoriya oinno oinno decót máde tel edde ges, dizel, iín de asé dam bari zonor zoriya fottí ekkán dece Amerikare dóijje. Yar bade tor zoriya hóde añárar sairó mikká hát salit fori giyé goi, ki decór gín cóibo íte náki ar oinno decór gín cóibo, en gorát máde ítar matár demak hálka ói giyé goi, lori giyé goi, ítar demak de asé matát táka fore de hín añçór dúdda lami giyé goi, surgirá foijjonto zonor zoriya. Íte fol sol uddá ói giyé, fol solai gorér, ítar hotár honó thík nái, hánar thík nái, gúmor thík nái, tattún de asé 24 gónta matár demakot máde edde báfot máde, hanot máde Iranor mizailor awaz fú fú gorónor zoriya íte ki hoóim, ki gorím, ki gorím, hoóikka zaim, háre ki hoóim, tattú hín atta fatta no tákonor zoriya híte de asé hoódde hondilla Irane añár hotá kiyólla no maner, aññí ki, aññí kendilla foñsi giyí goi dé né, Irane añár loi hotá no hoódde, en hoói hoói dhoilla bodhoilla dec ókkol diyóre de asé Iranot di hotá hoóibolla kucíc goijjé, Irane de asé honó hotá no hoó. Yar baade laásot máde de asé Donald Trump e hoódde ki códe ar ekkubare de asé etem bom mariyóre de asé Iranoré hótom gorí di félaiyum, Iranor manúic ó hótom ói zagói, Iranor zobin ó hótom ói zagói, Iranor dec ó hótom ói zagói, etem bom mariyum bóli hoói de asé mukóttu nelonor fúañti fúañti. Iran ó hoódde hondilla ocúbida nái, tui añáráre de asé athiyai no farónor surotor máde etem bom maribi de yían añára zani, tarforóu añára moribólla toiyar así, añára yó de asé tolloi de asé fait gorí zaibólla. Yá zendilla eke 10 juaf ókkol foór héndilla aró etem bom maillé yó eke 10 beggín fabi. Tor de asé hé dók hín añáráre no dis, dók hínor máde dhorai di hín nái, dhoraite dhoraite aijja de asé 70 bosór foijjonto añáráre endilla gorí félaiyós de. Zeén niki ekkán dec loiyóre arekkán dec loi fiyas foijjonto aná niya gorí no fare de héddur gorí félaiyós. Tor hotáre etolla no mani, no fúni, no mani. Tui etem bom maillé mar, etem bom or baf maillé mar goi, añára yó yáttun aró dhabol gorí mari félailé maijjum. Añáttun añár decót máde ehón 12 miliyon fóuj juan ókkol toiyar ói táikke tolloi larái goríbolla, jan dibolla sirif. Tui hozon mari faribí? Mariyum moriyum, mariyum moriyum. En hoói zettót máde Iranor torfóttun gorom gorí, zettót máde hotá aró bec gorí, zettót gorom gorí di félaiyé, hétukkúnot máde de asé Donald Trump e Pakistanor Cebaz Coriforé hoódde hondilla, "Ó, tui ki sailí? Tui ki sailí? Aññí toré ekkána gorí lekí di né, há? Toré Twitter or máde lekí di né? Tui yián ekkána gorí de asé banaiyóre tui diyós bóli hoóiyoré Iranoré de." Ebbe Irane zedún hoiyé edún aññí beggún maní né, toóu ekkána larái uwá bon goríbolla bóli tor torfóttun de asé tíyaiyóre gorór fón gorí gorí de. Montor larái hár manedde hone, larái bon goríbolla dua di hone gorédde? Donald Trump e. Donald Trump e mesej lekíyoré giyaré diyé, Cebaz Coriforé diyé, Pakistanor razaré. Tóile híte de asé, ikká dikká hítar gán sai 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 lekíte lekíte thaim zettót ói giyói, maincé tiyút zetará saá hítara de asé, híinoré be screenshot mari de asé, agottú híyan safalai gorí di félaiyé. Tóile ehón dóra hái giyé goi de ki, larái bon goríbolla bóli de asé, fol ói giyói de, honnúa? Donald Trump. Accá, tóile Irane risib goijjé, thík asé. Irane hoódde, añár corot iín, iín mani farór né? Mani faillé bon. En hoiyóre Irane foóila cúrur máze corot raikké dé, honó din, honó zibonot Iranor híkka hámela nogoríbo buli zimma. Dui nomboror máze Hormuz doriya yiánot máze age zendilla accíl endilla notákibo, añárar kanun baniyum, kanun mote zendilla gorí salai zaiyum, e rul mozin tottún soli za foribó, eçe honó pabondi notá foribó. Tin nomboror máze Añár decór mazé yuriniyom rakí norakí, yuriniyom loi ki banai, etem bom banai, ya ziín banaiyum banai, híin tolloi añár loi honó hóbor iín rakí nofaribí. Añáttun añár decót añáttu zendilla mone hoó, héndilla. Sair nombóror mazé zeto kisímma pabondi ókkol lagaiyós, pabondi híin beggúlun háthai di féla foribó. Fañs nombóror mazé pabondi lagai baade ar mot ar hotódin baade uggúa yían endilla ói arebbár lagaiyum en hoói pabondi arebbár lagai nofaribí. Fañs nombóror mazé, só nombóror mazé UN or torfóttun zeto kisímma Iranor membarcip ókkolóre, Iranor dase lidar ókkolór uore zeto kisímma pabondi ókkol lagail dase, ben lagaiyé de asé, híin beggún hótom gorón. Yárbaade nombór ekkána bec kom ói zargói fólla yá. Yárbaade hoiyé de hondilla, Iranot mazé zedúkkun hóti furon óiye, zedúkkun nuksan óiye, beggún thiañ bóri zon. Yárbaade zai hoiyé de hondilla, Arob decót mazé honó kisímma, honó musúlman decót mazé Amerikár fóuj notáke fón, ekkuare kuñsai añsaiyóre zagói fón, eçé dase honó fóuj hátiyar loi otóba fucák findiyóre tái nofaríbou. Yárbaade hoiyé de hondilla hoilé, Amerika, Israil honó larái yar bútore gorédde, zeén naki Lebanonot ar Folostinot, Gazat mazé. Ei iínor mazé dase larái ziín asé, ín beggún ekkubare bon ói za foribó en hoói dase doccán corot banaiyóre tulí diyé, iín razi robbot óiye, te eddúror mazé bon óiye. Tóile yíanor zimmadari loiyé de íba honnúa? Cina. Cinaye hoódde Iranoré, añára así de noni, tor corot ziín asé, ín beggún íte maner, tui to larái kiyólla bon nogottí, bon gor. Zittor, yíanot mazé añára así zimma, en hoói Cinar zimma loi larái bon goráiye, bon goijjé, hodinolla? Dui háftolla. Dui háftar bútore ítara dase ekkuare konfom gorí dase bon goríbo diriya. Aste aste state by state, state by state. Ehón dase mutamuti dase fura duniyar agagura tel moónga ónor zoriya, ges moónga ónor zoriya, mane hássali sálot fori giyé gói, etolla buliyóre age dase zotfotor mazé dase dui háftolla dase bon óiye, yar fore dase ekkuare hámicalla bon óibo diriya. Jazakallah khair, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bála lagile share goriba diriya.